Amerika. Biti yangu uzanye amadolari. Baya musija bana amadolari. Jo mungu ahorivye. Amakuri ni sikumva yuhangayitse. Uvuga icyongereza. Okay, are you fuck you? Everything is Samsung. Yeah, because like, comment, share, and subscribe. Life. Nakabonye. I am inging you to give me nyinshi. Petit yangu. Uri mubi. Nako noveza ndirimbo y'amapiano. Ndirimbo ishasha kuko irahenze. Kabarasa dinshira ndaguhamagara. Yo, mabo jamusosore nukuri. Ubwo ntwari kurayimba kuva ndaguhamagara hariya yose ntwari kurayimba. Oya vraiment nako noveza ndirimbo y'amapiano. Kandi wewe wasubiriye musaza wanje ambwiye yuko umubujije amahoro muzungurukije urupangu gose. Byo bivuze kubera iki? Ujya munyamerika. Nari ndikunda mwereka Barasa bideye tuvugane tuze. Ntuzi ko muri Amerika ko tababanyi bafise. Bashobora kuba bafise inzu ya gasekebuye mugabo atazi w'inyuma. Maka je ndamwereke ngaho iwacu mu rupangu ko atamubanyi dufise. Sawa. Okay? Bon. Umviriza rero. Eko mabuja. Ngomba kugutuma ku butike. Ubwo mugura kaye. Bisinde kinyota. Lakini kuzodura iguru. Umviriza kwanza, mpaka tuvugane ndiko ndikunda. Ugende ku butike. Nzanira amagi 2. Nzanira n'itomati. Inde. Z'igihumbi. Inde. Amagi 2 itomati z'igihumbi. Uravyumva neza? Mabuja nawe usigaye muri no misi bicanga usigaye uvuga nabi. Kwari magi. Ugari umuntu waje ndiko ndavuga. Kabasa bubaseriye basi n'umunota umwe bari. Nzanira amagi 2. Nzanire itomati z'igihumbi. Nzanire na magi n'igitunguru. Kandi unyarire. Neruka nganje kwa amahera. Ibi ndabibana ndabikora. Changa kwanza. Mabuja kandi watevye mabuja. Nyaruka ngende gura amagi. Neko murete nje nangwa kubiteka. Aho basagirije ndijabanye munyamerika. Ujya munyamerika. Diaspora yapfuvye. Najyo murete. Mabuja watevye. Kabasi ya urakomeye. To. Ndagusubiriye. Unzanire amagi. Unzanire itomati z'igihumbi. Unzanire n'igitunguru, unzanire na magi. Uravyumva neza? Nyarutaka basi je ndiko ndi. Tomati. Mabuja. Mabuja. Sina tema era abandi. Mabuja. Nibiki? Erega jewe nageze imbere ndibagira icyo wambwira ko nimvye ati bora umenye furusana na energy. Kabarisa kinchiro ndabisubiyemo. Ibaze no kurije ndakwa nimvye ati namaka ngaha ashobora kuyenumye ikiyeri. Mbwira nzani gikanyi gishushe. Erega ni ata. Kabarisa nagutumye. Unzanire amagi n'itomati. Navyumvise. Nazana kayeri.
ni nk'uyu muhungu vrema isaha yose vrema atarashika ngaho ku botike bari mu biki Ya umoya 1500 yarahetse. Yarahetse boss. Yarahetse. Ari fresh sana. Hano kuraba umuntu ahindura ibintu rero kugira bigende neza. Na abagufitiye amadeni waranditse cyangwa bimeze gute? Ati ntawe kabisa. Nawe. Ari fresh. Ndabona urudandazo rugira neza cyane. Ubona isoko uyibona gute ga muhungu? Salama kaka. Good fresh. Salama. Bien sana. Meze neza. Ebana jema ujamaze imisi ndamukorera neza sindamugavura. Cangira niga ingeso y'imatana. Amuhungu we narakubujije ibintu byo kugavura. Oya ye kumviriza. Ujya muvyeyi aragukunda. Oya si muvyeyi je n'inkumi ntiranutara. Wajibagiye. Ntavyibagiye. Urabona papa? Yeah. Ngomba nige kugavura mahoje. Jewe ngomba ndamugavura. Ndambwira ati amafaranga natakaye. Ndabekaza kunyica. Jewe yamaye poro. Magasara bwaye ni nwere. Warugize imisi utagiye. Magasara bwaye. Ndakurabire kamwe kambe. Karite ya mbere wa muhungu. Ndabira gasara bwaye bo wakavanze. Oya karavanga. Karavanze? Sawa. Kavange kandi ko tugira. Nepeti yiyoyo. Mukuyinguza uracanga n'amazi yona kwica mu. Yo kwica. Ukundi kabetera muri none. Haba no kuhoye. Mani je ngomba kugira umutima nk'aba bandi badadeze nanasi zivimotana. Sije nanasi zivimotana usikaba barazigavura. Ndakugira iki? Twatuntu tuzanye. Rero tugatuntu mu. Urabona ikariti ya mbere ijyari ngo iratawa ya mu kugira wako bita. Aho rero wa muhungu nare bagira sinavure fresh hama narabarirwa muza kumbwira inzira gutaha sivyo nana kimwe narabarirwa mumbwira inzira gutaha okay karite ya mbere muhungu karite ya mbere wayiza baba nibaza kandi bayi wa mbere kandi biyongereza bajya ba Babiloni bagize imisi batwivanga irifoke turahora ugenda mwibanga wa muhungu mwibanga rikomeye cyane wewe urumva ariko ukuntu bimeze je ngaho ibinda bigeze ndabibona mabuja direct ndamubwira amafaranga bayatwaye kumena nwe gasara bwanyi none era ima nibaturene bikantunteranye n'abantu kaka ni sawa bikantunteranye tende mupangayi bikantunteranye n'abantu muri none sindakaboye urumva aho rero ni hatari wegenda ugerageze wumvirize abakiriya bazoze baragutuma je ntuzo turankwegera ngo mwibanga rikomeye cyane sawa muri kumwe na Ejide oya nabavura ati umubwira yuko nagize system yataje sawa binamo Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and A look at few this. moments later. Look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Look at this. Iyo bavuze BMT mu Burundi muje mwumva society ikomeye cyane kandi ikunda abandi ishaka kuduza abarundi bose muri rusangi mu mpano zabo. Iyo bavuze BMT muje mwemera ko ari uruganda rukomeye cyane mu gutegura filme. Twacishijemo turatwenga kuko tutokwama muri ibi gusa bya serieux.
tubacishiriza mu gutwenga kw'aba bantu nabo ba Kabarsa kugira ngo nawe mubashe kumumenya. Benshi murabaza ngo kubera iki mutabandanya muca muduha filme yacu ngo tubandanirize iku, abandi bakabasha gusaba ngo dukeneye iyi filme ibashe gukurikirana buri munsi. Ni ibintu mudasiba n'umunsi n'umwe kuvuga iyo filme isohotse. Uwo mwanya tuvugana filme yacu Agatsirikwa Ntigahere parti y'umunani, uyu mwanya nyene yaheze amasaha 5 irageze ku bantu barenga 30,000 bamaze kuyiraba. Ino filme rero iriko irabonekamwo abantu benshi ku buryo yabonetsemo wa mukinyi wa filme vyamahu muri hariya kwa Xbam. Uyu numwe nawe mu bakinyi beza, numwe yaje guhangana n'uyu mukobwa Chance aho yagomba nige canke akuremo umwuka kadoka veri. Imana ibandanya kuhaboneka. Rero sinzi benshi bakunda kuvuga ngo muduhe filme ngo ni muduhe filme yacu itanga inyigisho. Tukabandanya kwibaza nti nka mwakuyemo inyigisho nyabaki. Reka dufashanye. Inyigisho ivamwe irakunda kuvuga ngo ijya nabi guhiga ku buzima bwawe si guhiga nkuko yo kugirira nabi. Isaha yawe itaragera ntahuja. Isaha yawe itaragera ivyoza bikwivanga ko vyose bibura amahoro. Waruciye ahantu bagomba bagukerere kandi bazi ko bagomba bagukerere, ugazubona haciye umuntu, uwo muntu akaba aravyishe vya bintu bikaba birapfuye. Umuroza akaza azi ko ugomba uharengana agomba gutege, akabasha agaca abona aho umuntu ahagaze kandi uwo muntu akanka kuhava ugasanga n'umuntu arindiriye, bikamunanira ingene ahategera. Imana ikorera mu nzira nyinshi. Rero BMT cyo kimwe no muri GN aba bose n'abantu bafise target yo kuhanura ku ngo n'imiryango ku ruhande rw'ivuga butumwa. Abandi bagaca bibaza none hajya King Amede numukizwa ko twamumenye muri Mugisha umenga si umukizwa, uyu mutipe koko numukizwa. Kandi bagaca bavuga bati erega abakizwa so bavuga ijambo ry'Imana gusa. Ino filme rero iriko irabandanya kwerekana abandi bakinyi bashasha, ibandanya kuza kwirikana, tukabandanya kubona mu yandi maclub aba bantu canke abantu bama bakina ari babandi. Ariko BMT yo iravuga ngo nta nzigo, ibasha kugurura imiryango abantu benshi. Ari nayo mpamvu n'ubu tubandanya kuvuga ngo abantu bafise impano zo gukina filme ni bandi. Shira muri commentaire bandanye kwivuga, hama tuzubahe nimero z'uwo murondera abashe kubinjiza. Ku bakunzi ba Mimimire nabu ntimuriko muramubona muri no minsi, ariko suko atahari canke atari muri no filme. Ibice duheruka kumubonamwo byaraduze cyane ku rugero rumwe rushimishije. Turarindiriye kumubona mu kindi gice, turabe naho kizogera. Igice ca mbere c'ino filme kirageze ku bantu bayiravye bagera ku 300,000 bakurikiranye ino filme. BMT tubandanye kuyiha amashugwe yayo kuko irabikwiye. Ubandanya kubibona nkaho umenga ni bisanzwe, ariko ino filme irikifasha abantu benshi ku rugero rw'uko babonye ibintu bitandukanye na filme bumva umenga ino filme niyo ya mbere ikwiye kurabwa mu Burundi. Ni nka amafilme yakuye kucata Mwamikazi, ni nka amafilme yakuye kucata aba bakinyi bose bariko barakina ba Abeli bo bumenga ntibariko barakina, umenga nta filme zihari. Ku ruhande rwa Nsoro niwe bariko baragwana wenyine, na wene bagwana kubera umukobwa ari ngaha kongera akaba hariya, ariko nta ngwani hari y'amafilme usivye iyi filme ya Agatsirikwa Ntigahere hamwe na filme ya Kamuna. Aya maclub abiri mu Burundi muri iki gihe tuvyemezanye ko ari abantu bariko bakina neza. Impamvu mwibaza ko ari iyihe? Bariko bakinisha ba bandi nyene bakuzwa na BMT,
bakiriko bakinisha ba bandi bose bakuzwa na BMT hamwe na GN. Aba bantu babiri bose mumenye ko ari abantu ba mbere mu Burundi bariko babakinira filme neza, bariko badukinira filme neza. Mubandanye kubahereza amashurwe yabo, mubandanye kubaha ibishimo byabo, babandanye kubona ko bari mu kazi keza kandi gashigikiwe n'abarundi. Aho ni mu gihe Abel duherutse kumubona, twamubonye ari muri kiganiro ariya kwa president, ariko aravuga ko ashaka ko bo bashigikira nabo ngo babashe kuboneka bagire n'amategeko abakingira. Ni mu gihe twababona canke benshi bababona bameze uko bameze, ntibamenye ko atamategeko yabakingira bo bapfa gukina. Ariko Abel tumubona hariya mu biro kwa president ariko arabisaba. Abenshi baca baha amashurwe Abel rero bati none ko aba batusanze tuzi ko babasha kuvuga ko baduserukira caye bari bo barenze mu Burundi, mugabo akaba batabonetse hariya ahantu. Abel nayo mu mvugo yaravuze ati naje ngaha nk'umu influencer, ariko ndaje kuvugira filme kuko arije nabashije kuhaboneka. Burya butumire bwari ubutumire buvuga ko bashaka aba influencer babasha kuvuga amakuru mu buryo bwo gukingira igihugu. Ariko Abel we yaraserutseyo mugabasha kuvugira no mu gisata ca filme kuko nabo bari mu bantu berekana ubwiza bw'igihugu. Agatsirikwa Ntigahere rero, aya namwe mu makuru abasha kwivugwa ko aho benshi babashije kuvuga ngo Abel niwe yobagize, ariko Abel filme ziwe zarazimijwe n'iyi BMT iri kirasohora, nta nzigo bafitaniye. Ariko abantu iyo iyi BMT itangwe gusohora, abantu baca birundaniriza kuri no filme, bigatuma izindi filme umenga nta kamaro zifise, umenga abandi nta vyimviro bafise ariko barakina. Ariko iyo batariko barasohora ugasanga filme zose ziriko ziraduga ku rugero rwiza. Ariko reka BMT sohore, izindi filme zose zo mu Burundi baca bazikumira ukamenga nta kamaro zikimaze, ntaco zigifise zivuze. Ariko nk'impanuro zamuraraba filme zose kuko icimviro kiri muri iyi Agatsirikwa Ntigahere, akamuntu urasanga icimviro cayo arico kirenze kandi co gufasha kuguhanura cane, ugasanga vyamaho nayo yo guhanura canke kakwigisha gusumba izindi. Rero biravuga ngo dukunde filme zose kuko nta uvuze ngo twanke BMT kuko byamaze kuboneka nk'iyigisha kandi kabasha gushika ku mitima y'abantu. Ariko nabo ntibaca bababwira ngo kumira abandi, kunda bose ukunde n'abandi. Ino filme irabandanya kukwereka ko mu Burundi hari abakinyi beza, kandi iyi ni filime ibasha guhiganwa no ku rugero rwo mu Rwanda, ku buryo no mu Rwanda ata filime iza guhiganwa n'iyi ngo ibashe kuyisumba. Ntaho birigera, usibye ko mu Rwanda ico baturusha baraturusha audience yo kumihora itanga amamega, ku buryo hoho asa n'ayazimbutse canke bikorohereza abanyagihugu bose. Ariko mu Burundi impamvu turiko turabona umenga ntiyoca isumba mu Rwanda kubwo amavyuzi ronka, nuko mu Burundi umuntu arinze aronka 18,000 yo kugura amamega yo ku kwezi aba ari umuntu afise akazi kanini. Ariko umujene wo mu bindi bihugu wese urumva afise internet, amaze kuba afise internet urumva abwirizwa guteramira ku bintu bimusamaza canke bimwigisha. Ariko mu Burundi ivyo bintu bisa nkaho bidashoboka kuko uza gusanga abantu baza kuronka ry'amamega yotuma baja mu uko kwinezereza ni bake. Niya turonsa ronka duharuye agaca turimita ati Jesse no ivyo ndavyo byari byo byose. Rero BMT iraboneka ko iri ku rugero rwo guhiganwa kandi ikubitisha kanywafi ivuga ati u Rwanda hoshi mwe ntituri kumwe. Ukaraba mimire ivyo ari karakorera mu Rwanda, bahisemo kumugumya amezi abaye 5 kubwuko babona ibikorwa bakorera canke babona ko hari haho ariko arabageza, bigatuma bahitamo kumugumya kugira ngo abanze abateze imbere.
abarundi nabo iyo bamuravye canke baraba ku mbuga ziwe bakabasha kumubwira ati Mimi uriko uradukorera amakosa we waduhevye cane kubera iki mu Burundi utari kuraboneka. Ibi nimwe biriko biratinza amafilme menshi mu Burundi bituma amafilme Mimi yobonetsemwo ataboneka nkuko bikwiye bigatuma baca baza baramwinyora kandi filme zari kuduga cane. Reka dutanga akarorero kuri filme Akamuna iriko iraduga ariko si ku rugero rwiza nkuko baba bari kumwe na Mimi Mireye. Namwe mu makomantere menshi babandanya kuvuga ati turakumbuye Alvera tugakumbura na Mimi Mireye bose bari kumwe muri filme. Nimbugeze muri uwo mwanya uri kuranyumvira wowe ntaho wowe ukumbuye Mimi Mireye canke Alvera bari kumwe na King Sabas bari gukina filme? Bitubwire muri commentaire hama tubandanye kumenya ngo ni bande bakumbuye kugira ngo Mimi Mireye bishobotse vuba arashobora gushika ngaha mu gihugu c'u Burundi abandanye kubakinira filme abahe nizo yakuye mu gihugu c'u Rwanda. Caca murakoze cyane abakurikiranye ikiyago cacu bashije kuryoherwa na filme yacu Agatsirikwa Ntigahere partie 8. Tubandanye kurindira hamwe igice c'icenda. Ndiho abagirire neza. Peace ku bantu mutumviriza mudahengeshanya mutitaye ibi na biriya. Ndiho abagirire neza.